I'm not sure where I'm at. I would tell you that Asoka's way down there though. It's probably like a 30-minute walk. But they got this really cool China temple here. So I'm just gonna go check out the room. Okay, I'm the content creator for this channel. If you like what I'm doing, just subscribe and hit the like button. Temple here. So I'm just gonna focus on some of the detail. Swans. และตรวจพบฝนฟ้าขนองกำลังอ่อนและปานกลางที่อำเภอท่าตะลาอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอทุ่งสงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชและในอ่าวไทยแนวโน้มความแรงและพื้นที่ของฝนเพิ่มขึ้นและเคลื่อนตัวทางที่ตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิอยู่ที่15 องศาเซลเซียสความชื้นต่ำกว่า 85%ผลการวัดอุณหภูมิระหว่างชื้นสัมพันธ์ที่จังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิ 25.3 องศาเซลเซียสความชื้นสัมพันธ์ 50% จังหวัดอุบลราชธานี So yeah, this temple is really cool looking. Let's see if I can zoom in a little bit. Okay, it's basically in this kind of residential area, and there's also a marketplace right here as well, and kind of a row of apartments. Pretty cool. Toma cuidado la